Wuj che xtz'ib'ax chke naj che kich'aw hebreos. Hebreos capítulo 1. Qajwal Dios suplaj rajlab'al xyuch'ab'ej qachuch qaqaw ujer taq tzij, xoqje' k'i uwach kich'ab'xik xono kimal ajq'axal uyloj. Pumul ruk' ut chene' uk'isb'al taq q'ij Qajwal Dios qjuch'ab'ej rimal uk'ijol, rek ut xub'an raja unjel echb'al che, xoqje' rimal re' Qajwal Dios xub'an nejel uwach kaj lew. Rek ut Qajwal Jesucristo kuk' ut jun unimal uq'ij Qajwal Dios. Rek ut kuk'utu che rkuxub'ani Qajwal Dios. Rek ut kuyu uk'u'x nejel che rk'olek ruk' uyloj nim laj ukownem. Xuch'ajqan me che nejel qamak xa rimal re' put kelam. Xoqje' xkub'e puse'b'al loq' laj ukub'alb'al Qajwal Dios pkaj. Qajwal Jesucristo nim nub'anik chikiwach taqo'n rech kaj. Me pa re' xechb'ej jun b'e che rk'ot chik'owna chikiwach kib'e utaqo'n kaj. Me pa Qajwal Dios ni jumul xub'ij chke utaqo'n kaj. At, at ink'ijol poq'ix tintiko. Xoqje' xub'ij che naq utaqo'n kaj. En konok che aqaw ruk' ut at katok che ink'ijol. Pumul chpam janchik chqap tiox wuj kub'ij. Re' che Qajwal Dios xutaq laj jun chu uk'ijol kuk' winaq rech uwach lew xub'ij. Iwnejel utaqo'n kaj chinimarsaj uq'i ink'ijol. Qajwal Dios xch'aw chkij utaqo'n kaj kub'ij. Chirre kub'an chpa kiq'i chke taqo'n rech kaj. Ruk' ut chke ajnimnel rech kub'an chpa urep q'a' chke. Pumul chrij uk'ijol kub'ij. Jun loq' la akub'ulb'al at nim laj Dios rech k'e q'ij k'e saq. Cetro rech chirxajnam ub'anik nejel. Jala ucetro jun nim laj aq'atb'al tzij. Sub' laj xaloq' o jun suk' laj q'atb'al tzij. Re xawitz laj uwach tzel taq mak. Rimal ri' Qajwal Dios chir a Dios xujam aceite pawi'. Aceite rech kiktemal chir xtunimersaj chkiwach awich'il. Xoqje' Qajwal Dios xub'ij chrij uk'ijol. At nim laj Dios, re' chirchmaj ta laj xaj aqb'a' uwach lew, xoqje' kaj aq'ab' xb'an urech. Nejel ire' ksax na kiwach, pumul at ksax ta awach. Nojer ire' kiq'aleb' nach pa naq tz'aq q'ub'al. Xoqje' kap'usuch pa up'usik naq tz'aq q'ul. Kajloch pa naq chir kujaluq'u, pumul at katk'extaj taj, k'is ta ak'aslemal. Pumul. Qajwal Dios ni jumul xub'ij chke janaqaj chke utaqo'n kaj. Katk'upoq pinseb'al, suk'te k'e iñana awaj ch'okxe awaqan. Mepa, kinjel utaqo'n kaj y santil chri ajnimnel rech Qajwal Dios, chri itaqom laj chkinemxik naq chir kik'am che echb'al jun solb'alib'. Hebreos capítulo 2. Reche, chirrajawxik chirruk' rokb'alil qajchomen chrij nik pa chpakux chirqat'om, chrij kux kub'i Qajwal Dios, rech waqayat knaqakojb'al. Me pa wa'uy loj Qajwal Dios chirxkiy ub'xik utaqo'n kaj xal chqatzij, xoqje' njel mak ch'il njel takil chirp'anek, xe'r jeluk' xel. Kuxub'anik chirqotz qataj knaq'oj, chi jun k'ajsib'al wach chirwaqala uchij jun nim laj solb'alib'. Rek ut Qajwal Jesús chirnab'ej xuy ub'xik jun solb'alib', xkub'ax k'utub'xik kimal naq chirxita urech. Xoqje' Qajwal Dios xuq'aljansaj chirkux kib'ij re', ruk' nimaq taq k'utumb'al xoqje' ruk' mayab'al, xoqje' ruk' k'iy uwach che uk'utumb'al ajkownel Qajwal Dios, xoqje' ruk' loj la usentil chiruy'om chkech pa rajorem re'. Me pa Qajwal Dios xuyat chixe' kiq'atb'al tzij utaqo'n kaj, jun k'ak' uwach lew chirpetnaj chqawach, chirqote jenchiloj chrij chneme. Pumul chpam janchik praj rech tiox wuj kub'ij. Kuxub'anik jun chij chirkub'lek kna'ta chaw. Xoqje' kuxub'anik jun rilk'wa'l chij chirkasaqij. Xoqje' chirxab'an qe'n ch'etin che. Chkiwach utaqo'n kaj. Xoqje' xaya ukorona rech unimal uq'ij. Xoqje' xaya che chirkmej ib' chuwach. Xoqje' xaya puwe' jun chak chirab'anom ruk' aq'ab'. Nejel xaya xe'r qan. Me pa re' chir Qajwal Dios xuya nejel xe uq'atb'al tzij. K'ot naq chpakux che mat k'och xe uq'atb'al tzij. Mulqe oj maja nqilo chirkya nejel xe uq'atb'al tzij. Pumulqil k'ot chir Jesús xe sisqe'n ch unimal uq'ij chkiwach utaqo'n kaj. Mul xb'an koronar ch unimal q'ij xoqje' che mejb'al ib'. Ramal jun uq'axmal kamikal rech chir xa ramal ritzil ran Qajwal Dios Jesús xuk'am kamikal ramal qanjel oj. Me pa kumaj che jun chir rech re nejel chpakux. Xoqje' xa ramal re ik'on jel chpakux. Chrek yuk'amb'ik suk' laj ilk'walxeel chpam jun unimal q'ij. Kb'an su' chkik'aslemal rimal uq'oxom jun rajaw jun solb'alib' kech ire'. Me pare Jesús kyutos kik'aslemal aj kojnem. Xoqje' naj chirktos kik'aslemal kinejel ire' xa jun kiqaw rek utqajwal Dios. Rimal k'ut ri' chir Jesús k'ix tzre' chu'xik rixlal chke. Xub'i Jesús chqajwal Dios. Kinya ub'ixik ab'i' chikixo'l wixlal, chikixo'l aj kojnel chwij en, kinb'ixaj b'ixnik chaw at. Xub'ij k'ut jumul chik. En kinkub'an nk'u'x chrij. Xub'ij xoqje'. Wural ink'o wa', en ch'ilel k'walxel chirxuya qajwal Dios chwe. Rimal k'ut ri' chirchpa alk'walxel chir ityo'jil xoqje' ikik'. Re xoqje' xajnan chpa'oj. Rech wa kusach uwach rimal ukamikal jun chir k'o nim laj choq'ab' rech kamikal ru' june re jantzel. Xoqje' xyutz qapsaj kinejel naj chir xa rimal uxib'al kib' chikamikal. Nijel kik'aslemal k'o chpam jun jaqlel nimnik. Mipaqatzij chir Cristo rech xyusol utaqon kaj xane xyusol uxen al kanaq Abraham. Rimal k'ut ri' rajawxik chir Cristo xajnam ub'anik chenejel chpa rishlal. Rech kub'an re jun ajwab' kech ajnemnel rech lo'lajaj. Chir xa jun k'o wa ukojb'al xoqje' chir k'axk'ab'uk'u'x chpa kraj ajwal Dios. Rech wa kub'an jun tz'aqatlaj tojnem rech kimakinejel winaq rech wachlew. Mepa xoqje' re xutij k'ax xoqje' xtaqche' xchub'anik mak rimal tzel. Reche' kowen kito'ik naj chir kitaqche' xchub'anik mak rimal tzel. Hebreos capítulo 3. Reche' ix wixlal chir tostalik asemal rimal qajwal Dios. Chirix jun chi jun sik'nem rech kaj. Kixchomnaq chirij jun apóstol xoqje' en ajwab' kech ajnemnel rech lo'lajaj rek ut Cristo Jesús. Mepa Jesús re uklom ran me che jun chir xkub'an rech. Jala xoqje' Moisés re xukol ran me che nejel rech qajwal Dios. Qatzij k'ut chir Jesús kumaj ne chire jun nim laj mejb'al ib' chuwach Moisés. Chpa'jnaq chir kub'an naq jaj jun e nim nam mejb'al ib' chire chuwach jun jaj chir kuxo'no. Mepa jun jaj k'o jun ajb'anal rech pumal re qajwal Dios xub'an nejel chpakux. Qatzij k'ut chir Moisés chpana ajnemnel xukol ran che nejel rilk'wal qajwal Dios rech uq'aljensisik chir kux kub'ij qajwal Dios. Pumal Cristo chir alk'walxel re xukol ran mepuwer rech qajwal Dios. Oj k'ut jun rech qajwal Dios chir waqayat kinaq jun kiktemal chirij jun ukub'al k'u'x chir k'o quk' suk' k'isb'al. Rimal k'ut ri' chpakub'ij lo'laj usantil qajwal Dios chir tz'ib'tal chpam Tyox wuj. Wakita uch'ab'al po'ij mikowursaj iwanme chpa'xkib'an jer taq qachuch qaqaw rech xkik'le'laj utaq niqajwal Dios che jun q'ij rech pajb'al pichqe jeb'. Tla' chinkipaj wa ichuch iqaw xo'je tla' xkil wa inchak che kawunaq jnab'. Rimal k'ut ri' xub'an keb' nk'u'x chrij nxena'al la ximb'ij k'ut. Ni junaq sachnaq kanme xo'je ket'mam te'emb'ej. Ximban k'ut jun jurament ximb'ij ni junaq ki'ok tenechpam jun uxnem wech. Chiwla k'ut wixlal mat k'o naj chixo'l ix chir k'o mak pran xo'je k'otuj kojb'al chir kutoj rib' che jun k'aslek Dios. Xane chi yijay wib' chiwach njel taq'ij chpap'exak poq'ij rech wa k'ot naj kowaran rimal jun josb'al rech mak. Mepa'oj k'o qech ruk' Cristo rech wa chir su't chu k'isb'al xa jun qayew jun ukub'al qak'u'x jala' chpax qamajlaj. Rech chir p'exak Waxita uch'ab'al qajwal Dios poq'ij mikowursaj iwanme chpa'xkib'an qachuch qaqaw rech xkik'le'laj uwach qajwal Dios. Naj k'ut ni chir xkita uch'ab'al qajwal Dios xoqje' xkik'le'laj uwach qajwal Dios. Y ret k'ut kinijel jnek pla chir x'al laj Egipto rimal Moisés. Xoqje' naj chkix pe uk'anal qajwal Dios che kawnaq jnab'. Kut k'ut nik'ej chir ximaknak xoqje' xikamek. Ruk' k'ut kityojil xalkanaq pichqe jeb'. Xoqje' naj chkeni xub'ij saq laj tzij chir k'ok tichpam jun uxomb'al rech qajwal Dios. Xane chkeni chir xkiyat kib' taqek chqajwal Dios. Qil k'ut chirire' xiko un ch'oken chpam jun uxomb'al rech qajwal Dios rimal chir xiko jan chire'. Hebreos capítulo 4. Rechet nek'on jitnem rech jun okem chpam jun uxomb'al rech qajwal Dios. Qach jiqib' mepawanek'oj naj chiwex chirkowun churraqik. Me paxoqje chqaj xew xik nka ilo nam pa xew xik chkire. Mulu ilo qahwal Dios chxkit o k'ot xchakan wa chkire. Me panaj chxkit o k'ot ki kojb'al chrij ilo re. Pumulnaj chxoj kjonek. Xojok chpam jun uxomb'ale. Xak utla xub'ij. Reche chxumban jurar chpam kanal. Chirkyok tene chpam jun uxomb'al wech. Tene qahwal Dios xuk isknaq uchak re. Re chxtik taj la wech lew. Me patz'ib tal kanaq chpam jun chqap rech tiox wuj chrijun uwuq q'ij. Xuxun qahwal Dios che nejel uchak che uwuq q'ij. Jumul chik kub'i tiox wuj. K'yak techpam jun uxumb'al wech. Reche me pa'ik on jojun chri oknaq techpam jun uxumb'al la. Ruk' ut chkene chirnab'e xew ub'ixik chkexch'ok techpam jun uxumb'al rimal chrire chkiyat kib' taqek. Jumul chik qahwal Dios xucha' jun q'ij rek ut poq'ij kub'ij. Xq'at kan tzub' laj q'ij xub'ij k'ut chuchi David chpap'em. Wexita uch'ab'al poq'ij mib'an kow che iwanma. Me pa wa Josué chatchuye ki uxnem rilk'wal Israel kch'aw treqahwal Dios chrij jun chiq'ij rech uxomb'al. Reche chirk'on jun loq' laj uxomb'al kech utel mitqahwal Dios. Me pa naq xok chpam jun uxomb'al rech re' xoqje' ku'x inch uchak. Lach pa qahwal Dios xu'xnek re' chirxk'is uchak. Rimal k'ut ri' qakjob' la qachoq'ab' rech qojok chpam jun uxnem la. Rech wa chirk'ot janaq qaj chpam jun k'ax laj k'amb'al nojb'al rech takil. Me pa uylo qahwal Dios k'aslek. Xoqje' sub' laj ukownem. Sub' laj k'urne chuwach jun mechit chirka' praj rey. K'urnek xoqje' kok kub'an kieb' chqan ch'il qasentil. Xoqje' chpa iwaq telwaqab' aqil. Xoqje' kowen chuq atik tzij chrij qachomb'al. Xoqje' chirkux k'o chpan qan. K'ot naq chpakuy chirkaneysam. Chimat k'uten chuwach qahwal Dios. Xane nejeli ch'anlek. Xoqje' iteb'el chuwach uwaq wach jun. Chirchuwach xe qajax ne chirkux qab'nom. Reche k'o k'ut nim laj ajwab' kech aj nim nel rech loq' laj ja. Kech oj chirxo'pen chuwach qahwal Dios suk' tepkaj. Rek ut Jesús uk'ijol Dios. Reche rajawxik xa jun qoj wab'aq wa' chpam jun kojb'al chirk'oquk'. Ma pa jun ajwab' kech aj nim nel rech loq' laj ja chirqech oj. Rek k'ax kab'uk'ux chiqat uqarril me pa xoqje' re' taq che' xchub'anik mak rimal tzel. Lach pa oj chirqoj taq che' xchub'anik mak xo'on pa re' xmakanta. Reche chirqoj qetaq b'la ruk' jun loq' laj kub'ulb'al rech jun ritzil ran qahwal Dios. Ruk' jun ukub'ul k'u'x rech qak'am wa jun k'ax b'al uk'u'x tnekumaj chqe. Xoqje' qak'am wa jun ritzil an rech qojutow re' chirk'o rajawxik chqe. Hebreos capítulo 5. Me pakin ajel ajwab' kech ajnem ne rech loq' laj ja xach om chkixo'l chijab' xjaq b'axak rech kib'an wa kik'ax wach winaq chuwach qahwal Dios. Xoqje' rech wa kijach kisib xoqje' rech kiprej taq awaj chuwach qahwal Dios rimal mak. Rech wa chirre' k'o kuyb'al uk'u'x kuk' ni'ej chirk'ot ket'am xoqje' kuk' ni'ej chirkisachom kib'ej me pare' xoqje' sutenaq riij che toqarril. Rimal k'utut qarril re' me pa xa'wnaq nab'e kujit chuwach qahwal Dios rech sachb'al umak re' xoqje' rech sachb'al kimak winaq. K'ot k'utnaq xachela kuk'am jun chak rech mejb'al ib' xane ejnaq chirsik'im rimal qahwal Dios chpa Aarón. La xoqje' Cristo re xuyat unimal uq'ij put kelam chirkukoj rib' che ajwab' kech ajnem ne rech loq' laj ja xane re' qahwal Dios xub'ij. At atin kihol en xtintik poq'ij. La xoqje' kub'ij chpam jun chik praj rech Tiox wuj. At at ajnim nel rech loq' laj ja. Rech xeq'ij xesaq alach pa ub'anik Melquisedec. Ruk' ut Cristo re chirk'ol laj put yojil xutat q'ob' ruk' kamlal ruk' sik'nem ch'il q'ej chqahwal Dios. Chirxo'w re' kowan chusolik che jun kamikal. Xta' taj uyloj rimal qahwal Dios rimal chirre' uy'om rib' taqek. Cristo tene uk'ijol qahwal Dios rimal jun k'axk'olil xitmaj uya'ik rib' taqek. Re' chirxtzaqat puk'aslemal nejel chirkux kraj qahwal Dios xub'an jun solnem chikamikal chirk'is chik kech nejel naq chirkikojnek. Xajb'ax k'ut rimal qahwal Dios chpa jun ajwab' kech ajnem ne rech loq' laj ja jla' chpa ub'anik Melquisedec. Chirij ri' k'o sub' laj ilo chirk'ax ukirik uwach xa rimal chir'ix kib'an chkux kit'oj. Me paqatzij chirsub' laj nab' chiq'atnaq. Kumo chat ix chik ajtiohnel. Mulk'ona rajawxik chiw chirjnaq aj kuk utnachiwach nab'ej taq saq laj tzij rech uylo qajwal Dios. Ix k'ona rajawxik chiw utjik to' chuwach utjik kow laj teb'l. Mepanjel unaq chirkutij ne to' mahan ret'am uch'ob'ik jun iloj rech jun suk' laj q'atb'al tzij rech qajwal Dios. Mepa jun ejnan chpan ajk'al. Pemul jun kow laj teb'lil kech naq chir'ij rijab' chik. Kech ni'ij chirket'am chik uq'atik tzij. Mepa ket'am chik ucha'ik uwach naq chi utz, naq chi utz ta. Hebreos capítulo 6. Xak utla, qayak nahni nab'ej taq tionem chi uyloh Cristo. Rech qataq'ej jun k'iyseb'al rech tzaqat qachomb'al. Mix tiohan humul chik chrij ni rajawxik taq tionem chpa. Jun utzal q'amaxik an chrij uya'ik naq ni chak chirqjuk amb'ek pa kamikal. Xoq'ej chrij jun kojb'al chiqajwal Dios. Ch'il tionek pue qasnik ha'. Ch'il jun uya'ik qaq'ab kiwe aj kojnel. Ch'il pue jun k'astab'al kech kamnaqib'. Ch'il pue jun q'ataj tzij rech uk'isb'al q'ij. Rek utriqano wajla k'amar chuwach qajwal Dios. Mapakumaj ke naq chirxa'jamul xkik'am jun saqil. Xoq'ej utz xkina jun loq' laj sip rech qajwal Dios. Xoq'ej jun xkichb'ej loq' laj usantil qajwal Dios. Xoq'ej utz xkina jun utz laj uylo qajwal Dios. Xoq'ej utz xkina jun nim laj ukownem jun k'aslemal chirpetnaq chiqawach. Waxi tzaq jumul chik chikikojb'al. Kb'an k'ak' chike jumul chik rech kitzalq'amij kan. Krib k'ut jumul chik chuwach cruz uk'ijol qajwal Dios. Xoq'ej kiye piyoq'b'al tzij. Mepanajib' chirkub'e qa' rech jab'. Chirk'iy raj lab'al qaj puwe. Kuya k'ut utz laj chaj chkenaj chirkichakij uwach. Jun jib' e qajwal Dios kuy uq'ab' puwe. Pamanaqjib' chirk'ix uwach. Xoq'ej k'ut tzel chaj chuwach. Xaqe'n chikraj ki'ab' mix q'ab' puwe. K'is b'enek parix pq'a'. Ix lo alaj taqashlal. Neri qoch'awek qi'oj sub' laj qet'am chirix. Iwi'em kux qasuq osil rech jun solb'alib'. Mepaqajwal Dios su uq'atb'al tzij. Ksach chre jun chak xirib'nom. Xoq'ej en loq'b'al k'ox chirik'utum chi up'ere'. Xinimaj k'ut Dios ajkojnel. Xoq'ej tejen kinimaj chineme. Pamul urrib'al qan ma'oj. Chirix taq'i jonal kitaqej ub'anik jun nimnak. Ruk' njel iwan suk' tnek tz'aqat najun qatzij laj uk'ub'al ik'u'x. Rech kib'an tuwe saq'or, xane chib'na' chpa kib'an ni'j chirrimal kikojb'al, xoq'ej rimal jun kuyb'al kik'u'x, kichb'ej jun jitnem rech qajwal Dios. Mepare' chir qajwal Dios xub'an jun jitnem ch Abraham, mepakumaj tk'ut kub'an juramento chrij naq chik chir nim na chuwach re'. Qajwal Dios chrij re' put kelam xub'an we jurar. Xub'ij qajwal Dios ch Abraham. Qatzij chirsub'la kinyana inq'ab pawe. Xoq'ej sub'la kim poqsana uwach axena'al. Ruk' Abraham xi'ej ruk' kuyb'al k'u'x, xuk'am k'ut jun jitnem. Mepaqatzij chirwunaq, re' chir kib'an jurar kik'am naq ub'e' naq chir nim nub'anik chikiwach ire'. Re' k'ut jun juramento chirkukub'a' ub'ixik chirkuxb'em, chrij k'ut k'is wanjel k'elaq tzij. Re' che chirqajwal Dios, xoq'ej xub'an jun juramento rech we kuk'ut chikiwach naq plachar kichb'ej jun jitnem, chirre' kuk'ex jun jitnem chir xub'an che Abraham. Rech k'o kuk'oj jun jitnem ch'il jun juramento rech qajwal Dios. Nij kieb' kik'ex tajta. Chrij k'ut ri' qajwal Dios lo' tiksoknek. Xoq'ej kuya qachoq'ab' re' chirqayak naq nejel rech wa qachap qib' chhan ukuyb'al k'u'x chir qajwal Dios xuya chiqawach. Jun ukub'al k'u'x xajna chpa janch'i chir sublaj al chirkb'ex ancla che. Chirch'ike chpam mar chirkow kuyuqej ch'i chirkb'im pwe ja'. Jun ukub'al k'u'x la re ut qa ancla oj chir uyuqim qan. Xoq'ej oknaq suk'te' chrij jun nim laj k'ul chpam loq' laj ja chirk'ob kaj. Chpa xok we Jesús xaqamal oj. Chixnab' aj chiqawach chub'anik ukje qab'ej. Xb'an jun ajwab' kech aj nim la rech loq' laj ja che. Rech iq'ij x'esaq chpa ub'anik Melquisedec. Hebreos capítulo 7. Melquisedec re nim laj ajtaq nel rech Salem, xoq'ej aj nim nel rech loq' laj ja rech nim laj Dios. Chirxalb'ek chuk ulik Abraham, re chirtzalaj laj pich'oj chikich'akik nimaq taq ajtaq nel. Ruk' ut Melquisedec xuyuq'ab' pwe Abraham. Ruk' ut Abraham xujach ulaj ojil ruq'ab' Melquisedec, rech nejel chpakux xuch'ak laj pich'oj. Jun b'e Melquisedec nab'ej kukiro, nim laj ajtaq nel rech suk' laj q'atb'al tzij, xoq'ej nim laj ajtaq nel rech telmet Salem, rek ut ri' nim laj ajtaq nel rech jun uxnem rech anma. Melquisedec k'otu qaw, xoq'ej k'otu chuch, xoq'ej k'otu xena'al, k'ot majab'al rech uq'ijal. Xoqje k'ot k'isb'al uk'aslemal. Xane jnan xb'an chech pa uk'ijol Qajwal Dios, re ajnim rech loq'laj rech q'ij ch'esaq. Kixchomnaq chrij june chirsub' laj nim uq'ij. Chre jun Abraham chirqaqa ujer taq tzij. Xuye ulaj ojil re chrin hel chpakoy chirxurraj laj pich'oj. Utaq ni Qajwal Dios kub'ij chiraj nim nel rech loq'laj uxene alk naq Levi. Y om chkire chirkik'am laj ojil puwe telmet chinhel. Ne'nik eje ire ikishlal xoqje iyuxena alk na Abraham. Pumul Melquisedec chir uxena alt Levi xuk'am ulaj ojil Abraham xoqje xuyuq'ab' puwe Abraham chirp'anom knajednem chirmal Qajwal Dios. K'ot k'ut ke laj tzij chrij jun chirnim ub'anik xutewche jun chirch'aten ub'anik. Qatzij chirchneme naq chirkik'am laj ojil xa'ich jab' chir xa'irech kamikal. Pumul Tiox wuj ch'aw chrij chir Abraham chir xuye ulaj ojil chi Melquisedec jun chir k'asalna. Kum ho qab'ij chir Levi jun chir kuk'am ulaj ojil chneme pakiwe' telmet re xtok na ulaj ojil rimal Abraham. Me pa Levi k'on laj put yojil Abraham chir u qawjer taq tzij re chir Melquisedec xuk'ul Abraham. Jonemnek chpam lo laj jaj aj Levítico chat kraq taj jun suk' laj k'aslemal chrij me pa xe're xew pixab' rech Qajwal Dios chkiruk'wal Israel. Rajawxik tre kane isisanchik aj nim rech laj jaj chpa u antek Melquisedec chirjlat u anik chpa Aarón. Me pa wa k'ex ta aj nim rech laj jaj rajawxik k'ex ta pixab' xoqje. Me pa chrij Jesús jrik pixek rech junchik ch'o'k tanwe. Junch'ob' la k'ot janaj chkire xnimen chu altar rech lo laj jaj jer taq tzij. Me pa sub laj q'alaj chir Qajwal Jesús jexpe ruk' junch'ob' rech Judá k'ot k'ot chub'ij naj Moisés chrij junnemnik rech lo laj jaj. Xoje sub laj q'al janna chir wa kwal janaj aj nimnel rech lo laj jaj chir jna'an chpa Melquisedec. Chir xaqb'ax ta chpa kub'ij pixab' chrij xena'al xane rimal jun loq' laj ukownem jun k'aslemal chrech b'i q'ij ch'esaq. Me pa Qajwal Dios xch'aw chrij Jesús chpam Tiox wuj xub'ij. At, at aj nimnel puwicho, rech k'e q'ij k'e saq, chpa ub'anik Melquisedec. Me pa ksach k'ut uwach nab'e taqnek rimal utoqaril xoqje rimal chirk'ot chikb'an taj rimal. Me pa jun pixab' xutz'ib'aj Moisés nab'e k'ot xkowen chkusuk'b'axik pumal puk axwach re' xok laj jun utz laj ukub'al k'u'x rimal k'ut re' qoqet ruk' Qajwal Dios. Qajwal Dios xujajb'a ub'ixik ruk' juramento. Me pa'ni chik ploq' laj jaj xkik'am jun uk'amik p'ej ruk' juramento. Pumul chrij Qajwal Jesús Qajwal Dios xub'an jurar me pa Tiox wuj kub'ij. Qajwal Dios xub'an jurar. Re kutzalq'amit ranme chrij chirkux xub'ij. At, at aj nimnel puwicho, rech k'e q'ij k'e saq. Rimal jun juramento Jesús xuya jun chapb'al q'ab' rech jun pacto chir utz na chuwach jun nab'e. Ruk' utne chik aj nimnel rech laj jaj y re sub' laj ik'iy me pa rimal kamikal chir kresaj kik'aslemal kikonte chikib' anaj k'amal p'ej rech unimxik Qajwal Dios. Pumul me pa Jesús uk'aslemal re' rech iq'ij esaq rech jun nimnik chpam loq' laj jaj chir xya' che rech iq'ij esaq. Rech chir re' k'asal iq'ij esaq rech wel ch'aw pkiwe' y re' xoqje kowan chkisolik iq'ij esaq naq chir rimal re' kiqet ruk' Qajwal Dios. Me pajla kumaj chqa'oj jun ajwab' kech aj nimnel rech loq' laj jaj Dios k'ot umak k'ot tz'il chrij utusom rib' chke aj makib' chir nimna b'anom chech wach chkaj. Jesús k'ot rajawxik chre' nejel taq q'ij chpa'ni chik ajwab' kech aj nimnel rech loq' laj jaj chir nab'ej kip reyawaj chuwach Qajwal Dios rimal kimak ire' tre' kip reyawaj rimal kimak winaq. Me pa Jesús xa jamul ub'anik xu'no rech iq'ij esaq me pa re' xujituk k'aslemal put kelam rech tojb'al qamak. Me pa pixab' chi xutz'ib'aj Moisés ch'ukoj chajwab' kech aj nimnel rech loq' laj jaj chijab' chirtuqar kan. Pumul rimal jun juramento rech Qajwal Dios chir xtaraj laj chrij pixab' Jesús chruj xol xb'an tzqat chu k'aslemal xiq'ij esaq. Hebreos capítulo 8. Xak utla rek utriqas rajawxik chir qoj tehen chub'xik chneme chir k'o jun ajwab' kech aj nimnel rech loq' laj jaj qech oj rek ut chir xkub'e' puse b'al loq' laj kub'alb'al rech unimal uq'ij Qajwal Dios pkaj. Rek ut jun chir knimen chpam jun loq' laj lugar rech jun loq' laj wukom jaj xoqje' knimen chpam qas rech Qajwal Dios chre' Dios b'anawnaq rech naq chij ta b'anawnaq rech. Mapanjel ajwab kech ajnemnel rech lajaj, xaqb'a xekrech kuja chiqajwal Dios, sipnek xoje kup re awaj chuwach qajwal Dios. Reche rajawxik jun k'ak' ajk'amal b'ej chir Jesucristo. K'o k'o ruk' rech kujetwech qajwal Dios. Reche chat Cristo k'o ural chuwach lew, kup amb'aloj rejaqle'n cha ajnemnel rech lajaj. Mapa ural ik o chik ajnemnel rech lajaj, chirkijet sib chqajwal Dios chpakub'ij pxab'. Irek utneje kinimen chpam jun lo'laj lugar chirxa esb'al uwach, xoqje xa umuj chirkux k'opkaj. Jla' chpaxb'ix chi Moisés rumal qajwal Dios. Re chirxaqe'n chikraj kub'an jun wokom jaj rech qajwal Dios. Wula' chinter chirjla' kab'an chech pa jun uwachb'al chirxk'ut chawach chujeb'. Pumulchinime Jesús xuk'am jun chak chirsub' laj utz nichikiwach ni'ej chik ajnemlel rech lo'laj jaj. Me parre ja'ok seltzij rech jun k'ak' pacto chirtik tel pue utz laj tajitnem. Me pa matk'on je' chpam nab'e pacto chirxb'anek, rajawxik trekb'an jun ukab' pacto. Me pa qajwal Dios kow xuyaj ralk'wal Israel xub'ij. Chiwula moch chirpetnaq jun q'ij chirkinjaqb'ana jun k'ak' pacto ruk' richoj Israel xuquje' ruk' richoj Judá. Mpahnam tach pa jun pacto chirchimb'an kuk' y chuch iqaw. Chupam jun q'ij re' chir xinchap chikiq'ab' xiwusalaq pujuyb'al Egipto. Mpayre' xijeqet chupam jun pacto wech'en, ruk'ut en xinyaknaq cha qajwal Dios. Reche chirxe' ri jun pacto chirkimb'an ruk' Israel xo'q'atan niki q'ijla. Isha qajwal Dios. Kinyana impixab' kiwe ire' xoqje' kintz'ib'aj na pkanme. En knok na chiki Dios ruk'ut ire' kyok na che intinimit. Xoqje' k'ot junaq kuk' ut chuwach rijil utz'aqat, k'ot junaq kuk' ut chuwach rixlal, kub'ij ut che, wet maj uwach qajwal Dios. Mpa kinejel ket maj na'an wach, kmaj tak b'ik ruk' naq ch'iti'n k'al suk'te ruk' naq nimaj winaq. Mpa'en kinsach tzel taq kimak xoqje' k'un tichik kimak pink'u'x. Reche, rech qajwal Dios ch'aw chrij jun k'ak' pacto, re' xirsaj uchoq'ab' jun jer pacto. Kuxpla chirko' kixchiq'el, kchakan tichik. Xaqe'n chikraj ksach wach. Hebreos capítulo 9. Reche chirchpam nab'e pacto k'o taqnek rech unimersesik uq'ij qajwal Dios. Xoje k'o jun wokom loq' lajaj rech qajwal Dios chirxa rech wach lew. Me pa jun wokom jaj rech Dios chirxp'an nab'e chpam jun nab'e tanaj chirkb'ex loq' laj lugar che. K'o k'utla' jun candelero jun meex ruk' xlumwaj chircha'om rumal qajwal Dios. Chrij k'ut jun okab' jun nim laj k'ul k'o wi jun praj rech loq' laj wokom jaj chirkb'ex qas loq' laj lugar che. K'utla' xoqje jun altar chirb'anom ruk' q'an pwaq rech kparix pom. Xoqje k'utla' jun kaax rech pacto chirnejel rij kjom q'an pwaq che. Chpam k'utre k'o jun k'olb'al chirb'anom ruk' q'an pwaq chirk'o maná chpam. Xoqje k'o vara Aarón chirxtuxnek. Xoqje k'utla' tz'lam b'aj rech pacto. Puwi jun kaax ik k'o uwachb'al kieb' utqo'n kaj rech unimal q'ij chir querubines kib'e'. Chirkitz'apij ruk' umojal kixik jun lugar chpa kitzkix wakik rech sachb'al kimak winaq rimal qajwal Dios. Pumul chrij ri' kumaj tachinem sub laj qoyolwak. Ri k'utuwanik ukje krish p'anknaq. K'o k'ut ajnemnel chpam wokom jaj rech Dios. Tla' chnab'ej tanaj rech rech qajwal Dios. Rech kib'an tla' ajnemnik chqajwal Dios. Pumul chajenchik ukab' tanaj xow unajwab' kech ajnemnel rech lajaj kok tla'. Xajamul chajanab'. Rech rkokek Rajawxik kuk'amb'ek kikik'el awaj rech kujit chuwach qajwal Dios. Nab'ej chrij re' put ke'lam rimal umak, xoqje chkij winaq chirkimak nek rimal chirk'ot ket'am. Ruk' ri' jun lo'laj usantil qajwal Dios xuk'ut chqawach chirwa jun nab'ej wokom rech Dios tejen nek chaknek. Majan b'are kuk'ut jun b'ej chirjuk'amb'ek chpam jun lo'laj lugar. Nejel ri' kawul pa jun k'amb'al nojb'al chiniq'ije'. Me pa nejel sib ch'il taq awaj kijit chuwach qajwal Dios. Kiko wontiki suk'b'a kan menaq chir ri unim xi qajwal Dios ke'no. Me pa xawaj xoqje xa ja ch'il k'iy wach noqb'al rech ch'ajb'al taqnek nik'ut pumul xa rech ch'ajb'al qatyojil. Chaknek suk' trech qajwal Dios kuk' ex ri'. Pumul chneme chir k'o chi Cristo chirajwab' kech ajnem rech lajaj rech utzil chirkpen chqawach. Rek ut chirknemen chpam jun wokom loq' lajaj chirsub' laj nim xoqje k'ot je' che. Chiruk tikiq'ab' chijab' nomwe, qab'ij chirrex uwachlew. Xa jamul k'ot cho Cristo pajan loq' laj lugar rech choqajwal Dios rech q'ij esaq. Ruk' tichki kik'el mam taq k'asik ch'il mam taq wakx. Xane ruk' ukik'el ra' rech we xuch'ak jantzqatejem chamak rech q'ij esaq. Mapawaki kik'el mam taq k'asik xoje kik'el mam taq wakx. Xoje uchjel taq tet wakx. Xjub' ixki naq chir sub' laj tz'il kij. Kikownek kib' antiox ke chir ksaqab' naq kij. Pat lo jonuko unem ukik'el Cristo. Chirmal jun loq' laj santil rech q'ij esaq. Xujetri put kelam chqajwal Dios. Chirk'ot tz'il rech we kuch'aj niwan mechakamnaj laj taq chak. Rech we kinemaj naj k'aslek Dios. Rech chir Cristo re aj oksel ch'awem rech jun k'ak' pacto. Maparuk ukamikal kusach kimak unaq chir ximakan knaq chixe nab'e pacto. Rech naq chir isikim kik'am jun jitnem chir k'ist chik. Mapa jun wuj chir tz'ib' tal echb'al chpam tek chaknek. Chir wak il nab'e waxkam jun unaq chir xb'anaw rech. Mapa jun wuj chir tz'ib' tal echb'al chpam k'ot ub'anik chir wa k'asal najya'al echb'al. Tek ub'anik pumal waxkam ajya'al echb'al. Rech nab'e pacto chir xuye qajwal Dios xaqb'ax knaq ruk' kik. Mapa Moisés xuye ub'xik nejel taqnek rech upixab' qajwal Dios kenjel wunaq. Xuk'am kyaq lana ch'il jun uq'ab' che' chir isopo ub'e'. Xuch qalsaj chpam kikik'el ral taq wakax ch'il karner ch'il ja' tere xukitzkij chkij mb'tom wuj rech pixab' xoje' xukitzkij chkij wunaq. Ruk' Moisés xub'ij chke wunaq. Reri jun kik' rech jun pacto chirchub' an qajwal Dios iwuk'. Xoje' xukitzkij kik' chrij jun wakom loq' laj jaj. Xoje' xukitzkij kik' chrij k'olb'al chirko'k sekre' chirknem qajwal Dios. Chpakub'ij pixab' xaqe'n chikraj mat nejel xb'an ch'aj chiruk' kik'. Lo' tuk'ut kichup naq mak chamat ktix kik'. Rech rajawxik kiparix awaj rech wak b'an ch'aj chkenij chpakux chir xa'wach b'alkech chpakux chrik opkaj. Pumul chpakux chir qasik opkaj rajawxik chkere jun sip chir k'ot chik'ow chkiwach ni'jla. Mapa Cristo het chok chpam jun lo' laj lugar chir k'o chpam lo' laj jaj chir b'anom kimal chjab' chir xa'uwach b'al jun qatzij laj tiox lugar. Xane Cristo je xok sub' tpakaj rech we kuk' utrib' choch qajwal Dios xaqamaloj. Mapa xok te Cristo pakaj rech kujitrib' k'iy rajlab'al. Xpakuba najwa pa kech aj nimnel rech lo' laj jaj chir kok chpam jun lo' laj lugar chir k'o chpam lo' laj jaj che taq jnab' ruk' kik' chirech tre'. Mapa wachatjala sub' laj bare k'iy rajlab'al kam Jesucristo suk' te che'xmaj taq lawach lew. Pumulchnem ejlata qajwal Jesucristo xk'ut nchuk isb'al taq q'ij xa jamul xk'utnek rech q'ij esaq rech wa krsaj chkixo'l wunaq junmak rimal ukamikal. Xa k'ut jla' xjaqb'ax knaq chirunaq xa jamul kikamek. Xow q'atan ri' kpe jun q'ataj tzij. Xoje Cristo xa jamul xjitek chpa awaj chir xparxek. Rech wa kuchop kimak sub' laj chawnaq. K'ut tinich ukamul rajlab'al mul k'ot chik rech mak xane kpetek rech wa k'yusol nanaq chir kiy'em upetb'al. Hebreos capítulo 10. Mapapxab' chir xutz'iwaj na Moisés. Re xajnam chpa'muj rech utzil chir kpen chqawach. Qatzij k'ut chirret qasuk ayb'al. Rech lot suk'e kik'aslemal naq chir kij qetru qajwal Dios rimalojatik awaj nejel taq nab'. Mapachat awaj chir kik'am laj wunaq rech kiparxik kikowanchuwanik suk' chikik'aslemalire'. K'ot nik'ote chike kimak xoje rajawxik te che kiparix awaj chuwach qajwal Dios nejel taq nab'. Pumul re' chir kiparix awaj chuwach qajwal Dios nejel taq nab'. Kna'tax mak chir p'nom chir jajnab'. Mapa kikik'el k'ijol taq wakx xoje kikik'el mam taq k'isik lo't kikowanchusachik mak. Reche rechir Cristo xk'un chuwach lew xub'ij chqajwal Dios. At kawaj ta chir kiparish awaj chawach xoje kawaj ta at sip chir kijit chaw. Pumul xab'an ukjik intyohil rech krib chuwach cruz. Xiqaj te chawach at chir xiparish awaj chawach. Xoje xiqaj te chawach sip chir xijit chaw rech chupsib'al mak. Tere ximb'ij chaw, wulamuch at Dios, we chir kimpetek chub'anik ajurem awech hala chpa tz'ib'tal knaq chuwij en chpam loq'laj p'otom wuj. Nab'e xub'ij Cristo. Qaj te chawach at awaj ch'il sip chir kjit chawach. Xoje. Qajta chawach awaj chirkiparxik xuquje' sib rech kuyb'al mak chirkijit chawach. Rek'utla kitek jalach pa kub'ij pixab' che xutz'ib'aj Moisés xuquje' up'im. Wulamuch en inpetnaq chub'anik ajwerem awich. Wesaj k'ut chirk'o nab'e rek'ut jun kiparxik awaj rech wa' jaqb'a jun ukab' rek'utu kamikal Cristo. Rimal k'ut rajwerem qajwal Dios chirxtos qak'aslemal rimal jansib' chirrek'utut yojil Cristo chirxajumul xjitek rech b'eq'ij x'esaq. Qatzij k'ut chirnejel ajnemnel rech loq'lajaj nejel taq'ij kinimen chpam loq'lajaj chirk'iy rajlab'al. Xa jun uwach parim awaj kujito chirnijemul kikowunt chusachik mak. Pamulhanajk'amal p'ej rech unem xiqajwal Dios rek'ut Jesucristo chirxajamul xujach ut yojil rech eq'ij x'esaq rimal qamak tere xkub'e puseb'al qajwal Dios. Rik'ut kech qawach re ri'em su' tere chirqajwal Dios kuyen raj ch'oj xaraqan. Mepa'xaruk' jun chisip xub'an su' chkik'aslemal rech eq'ij x'esaq naq chirtostal kik'aslemal. Xajnam ut kub'ij loq'laj usuntil qajwal Dios chqe. Nab'ej kub'ij. Rek'ut ri' jun pacto chirkinb'an nikuk' ire' xo'q'atan ni q'ije xcha' qaqjaw kinya'an pixab' pataq kanme' xoqje' kintz'ib'aj na pataq kiwi'. Xoqje' xub'ij. Mijumul k'un chik kimak pink'u'x xoqje' k'un ti chik pink'u'x tzal taq kichak chirkib'anom. Reche chirchpak'ow sachb'al mak rawxik ti chik b'an sib' chrij mak. Reche ix qaxlal xarremalu kik'el Jesús k'o jun ukub'al k'u'x quk' rech wa qojopan chpam jun loq'laj lugar rech loq'lajaj. Rimal jun k'ak' xoqje' jun k'aslek p'ej chirxutewa' Cristo chqawach rimal jun nimlaj k'ul qojcho'q chirre' ut yo'jil re'. Rek ut Jesús jun ajwab' kech ajnemnel rech loq'lajaj chirqech'oj chirk'ub' kiwi' rilk'wa'l qajwal Dios. Qoqetaq b'la ruk' qajwal Dios ruk' jun anm chirk'o saqlaj tzij ruk'. Xoqje' pjanuk kub'al k'u'x chirkuy kojb'al. Chisaqab'saj iwan chirk'o tzal taq chomb'al chpam ruk' kik' chirxtix piwan xoqje' chich'aja'it yojel ruk' saqlaja'. Xa jun qayew qakojb'al chrij jun ukub'al k'u'x mapasuk' ran jun chirxujit kinaj chqe. Xoqje' nim la qayew qib' chqawach rech wa nim qayew jun loq'b'al k'u'x xoqje' nim qayew ne'j utz laj taq chak. Maqayak naq umul chiqib' rech unimersik ub'e qajwal Dios chpak kib'an jun chirk'amnaq chke. Xane qaye an chqawach patlo chnema chirtejn qetlaj q'ij rech upetb'al qajwal Jesucristo. Mapa wanab'ej qak'amom che jun etamb'al rech jun saqlaj tzij. Tereqoma kan ruk' nejel uk'uxlal k'ot chik naqsib' kum jo chirqaya chuwach qajwal Dios rimal qamak. Xane xo' chikak naq reyb'exik jun xib'alib' laj q'ataj tzij rech qajwal Dios. Xoqje' reyb'exik jun nim laj q'a' chir kusix nikiwach raj ch'oj qajwal Dios. Naq chirkuq apixab' chirxutz'ib'aj Moisés wa'ik o kieb' xub' lawa chirkiq'aljansaj umak k'ot chik axk'ab'al uk'u'x ktaq ukamsasik. Chichomaj k'ot chirsub' laj nim nik'ajsib'al wach kia chanaq chirkuya chaqan uk'jol qajwal Dios. Xoqje' kukoj chitz'il ukik'el jun pacto. Chire jun kikla xub' antiox xuk aslemal. Xoqje' kuyo' jun loq'laj santil rech jun loq'laj ritzil ran qajwal Dios. Pumulqet'am wach jun chirxub'ij. Wach'en uya'ik rjil uk'ixel en kinyana tojb'al. Xub'ij jamul chik. Re qaqajaw kuq'atzij pakiwi utilmit. Nim laj k'ax laj b'anoj qajem puq'ab' jun k'aslek Dios. Pumulk'unaq pik'ux niq'ij chirtzq'atnek rech chirteqaxik am jun saqil rech utzij qajwal Dios. Ixich ij ruk' jun kuyb'al k'ux nij k'axk'olil chirxpe chiwij. K'o jamul chirqatzij ix ruk' yo'nem xoqje' ruk' nimaj taq ixom xe k'ix chkiwach junaq. Jamul chik xij no iwib' kuk' naq chirjala' tejin b'an chke. Xoqje' ix k'ax k'ab'ik'ux kenaq chrik opche' xoqje' rech chirxmaj chpakuxiwach ruk' kik'temal xiyaknaq. Mepa ix ut'am chir ix k'o jun nim ib'el pakaj chirsub' laj k'ot chk'owa xoqje' rech iq'ij x'esaq. Mitzaj pnajala' januk kub'al ik'ux mapa nim na tojb'al rech kiachiw. Mapa rajawxik jun kuyb'al k'ux rech chirwa xb'an rajwarem qajwal Dios ix kik'amo chirkux hitom chiw. Qajwal Dios kub'ij. Impaxaqen chikraj jun chirkipetek kpena kpoytajtana. Pamal jun chirsub' uk'aslemal chuwach Dios k'esena xarrimal kojb'al. Pumul we ktzalak chrij kamar te uk'aslemal chuwach Dios. Pumul qe oj oj tani chirkitzalaj chkij rech kib'e chpam jun tzaqil, chane oj oj ni chirk'o qakojb'al rech wa qakolqanma. Hebreos capítulo 11. Rek utkojb'al junuj qajb'axik chpam qanma chirqatzij kien chqe chirkux qay'em tneqil t'uwach chirkux qay'em qakoj ru' qanma chirqatzij k'olek. Rimal kojb'al her taq wnaq xk'amar kik'aslemal chuwach Qajwal Dios. Rimal kojb'al qach'b'o chirkux ub'anik xwunaq rsis uwach kaj lew chirxarrimal uylo Qajwal Dios xb'antaj wa. Reche chirkux qil chneme hexb'an ru' chirkux iq'alajta. Rimal kojb'al Abel xujit nk'ot chik'ow laj sib chuwach Qajwal Dios chuwach usib Caín. Rimal k'utu kojb'al Abel xb'an su' chu k'aslemal. Abel tne kamnaq chik mulch'aw ni chirkux xono. Rimal kojb'al Enoc chi Qajwal Dios chirk'aslek xk'amb'ek rech wa kril tkamikal xraq te chikra' mapa Qajwal Dios xk'am ub'ek rech kub'ij k'ut Tyox wuj chir Enoc xetaq k'amb'ek xk'amaruk k'aslemal chuwach Qajwal Dios. Pumul wa k'ot kojb'al lo't qoj k'amar chuwach Qajwal Dios mapa rawxik naq chirqet ruk' re' ukjo' chirk'olek ruk' ut Qajwal Dios kuya nimaq taq sib chkenaq chir ktzukun rech. Rimal kojb'al Noé re chir Qajwal Dios xunab'ajsaw xik chpakux chachir iq'alajtana. Ruk' mahb'alib' xub'an jun ark rech kisol taq we uk'ijol ch'il kixqil uk'ijol ch'il rixqil re'. Rimal k'utan kojb'al Noé xi'uye xe'mak unaq rech uwach lew. Xuquje' xb'an aj echb'al rech kaj che rimal chir xukjo chir kux b'ex che rimal Dios. Abraham rimal kojb'al chrij Qajwal Dios re chir sik rimal Qajwal Dios xuya rib' taqek. Xelb'ek chjun lugar chpa k'owa hex ech jun chqap heb chir xye' che echb'al. Xel k'utb'ek rit'am tjalchi k'o jun chqap heb la che. Abraham rimal kojb'al chrij Qajwal Dios xaqaqe' chpam jun lugar la chir xjit che rimal Qajwal Dios. Chpanaq unaq chir kpech jun naj laj tilmit xkeje' k'ut chpam jun kom jaj la ch'il Isaac ch'il Jacob chirij jun che jun echb'al la. Mapa Abraham xri'ej na re' jun nim laj tilmit chir kub'el nipwe' jun kow laj tz'aq chir re' Qajwal Dios tzaqaw rech xoqje' re' xwa'sin rech. Xoqje' Sara rimal kojb'al chrij Qajwal Dios chir tne' suk'umom laj chir k'alanta xye' uchoq'ab' rech alnem xuye k'ut chuwach q'ij saq jun ral chir rimal uj nab' rech te chik re' alnem mapa xukjo chir suk' ran jun chir xetew rech. Reche Abraham chir xa jun chichij ne xa xe' taq ukamikal chik xkeje' sub' laj uxena'al chpa ch'imil chrij k'o pkaj xoqje' chpa seneb' chir k'o chichi' ja' rech mar chir k'ot k'ajlan rech. Kinejel ire' xijaqe' xa rimal kojb'al xoqje' xikamek xkiraq k'ut chir kux xjit chke. Chnaj k'ut xkil we pnaq xoqje' xkit maj uwach xoqje' xkiye' ritzil uwach xoqje' xkiq'alansaj uxik chirire' y wnaq chir jekipe chnaj tilmit xoqje' chir xa i'aj q'axal taq wnaq chuwach lew. Mapa'naq chir jeri' kib'ij sub' laj q'alaj chir tej na kitzkuj qas kitilmit. Chat kichomaj ni chrij jun jib' chpa x'el walaq qatzij chir k'o na relwar che kitzalaj b'ek jumul chik tla'. Pumulire' sub' laj xkiriyij na jun k'ot chik k'ow laj tilmit re k'ut jun tilmit rech kaj rech Qajwal Dios k'ix re' chir kb'ix Dios chkimalire' mapa ub'nom jun nim laj tilmit chke ire' pkaj. Abraham rimal kojb'al chrij Qajwal Dios re chir Qajwal Dios xupaju kojb'al xujit k'utu par xik Isaac chu altar chuwach Qajwal Dios. Ne Abraham uk'umom chik jun jitnem xujit k'ut Isaac chir xa jun chu ijol rech kup rech chuwach Qajwal Dios. Mapa Qajwal Dios ub'im chik che Abraham chir rimal Isaac kikje' uxena'al. Xuchomaj k'ut Abraham ware' kuno chpa utaq ni Qajwal Dios ret'am chir Qajwal Dios k'olo' laj ukownem chir kowan chuya'ik uk'asleb'al naq kamnaq. Chuwach re' kawul pa xkom nuk'ijol tere' xk'astaj jumul chik chikixo'l kamnaqib'. Isaac rimal kojb'al chrij Qajwal Dios xuyuq'ab' pukiwe' Jacob ch'il Esaú chrij chir kux petnaq chqawach. Jacob rimal kojb'al chrij Qajwal Dios xetaq ukamikal xuyak naq uq'ab' kiwe' relk'wa'l José taq kijojnal xunimersaj k'utuq i Qajwal Dios xa ut xim chik rib' tza' much'mey. José rimal kojb'al chrij Qajwal Dios re chir xkamek. Xch'aw naj chrij kelb'al ralk'wal Israel petelmet Egipto. Xoje xuyak naj taqnek chrij chirkush kb'anch up aqilra'. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, re chirxales Moisés, xowax kimaluch uchuqaw, xub'ik, mapa'xkilo chirsub' laj qos kayak. Xoje xkixejetikib' che taqnek che xutz'ib'aj nim laj ajtaqnel rech Egipto, cherkika mesestaqne' laj ri'umam Israel. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, Moisés re chirxub'an chi xuk'am chik chirkb'ex ral umi al faraón. Moisés re xucha utjik axk'olil kuk'util Qajwal Dios, chuwach jun ke'ktemal rech ub'anik mak chirxarech keb' xub'q'ij. Mepa'sub' laj ot nixil re jun k'ixb'al rech Cristo chuwach jun meb'el rech Egipto. Mepare' je'xuy uwach chrij jun nim laj sib' chirjitom chirrimal Qajwal Dios. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, Moisés xalb'ek xuyak na Egipto. Xuxijtrib' chu kanal nim laj ajtaqnel rech Egipto. Xa jun xuya uchomb'al, kawul pa chirtejen kril uwach Qajwal Dios chirq'alajta. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, Moisés xuk'ul nim q'ij rech Pask. Xoje xutaq roksik kik' chuchi taqaj rech wechir taqo' naj kamsel. Kech nab'ej taq kilk'wal winaq aj Egipto kuwan tk'ax kire'. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, rilk'wal aj Israel xkiram kyaq mar chpaq'atnem pichqij lew. Ruk' utaxoltat rech Egipto, kaj ire' jla' keno, kiq'axek chpa xkib'an aj Israelita, mul ire' xije'k napja'. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, rilk'wal aj Israel xisotum wuqub' q'ij chrij tz'aq rech telmet Jericó, ruk' utni tz'aq xitzaqek. Rimal kojb'al chrij Qajwal Dios, Rahab jun xaq chirkwar kuk' nejel chjab'. Xkam tre kuk' nejel winaq chirxkiyat kib' taqek chqajwal Dios. Mapare ruk' jun uxnem rech anma, xyuk' luj chirchoj ajya'l wach kech rilk'wal Israel. Kux chakamb'ij chiw. Sub' laj q'ij kra chirkamb'ij chiw chirkux xub'an Gedeón, ch'il kux xub'an Barak, xoje kux xub'an Sansón, ch'il kux xub'an Jefté, xoje kux xub'an David, ch'il kux xub'an Samuel, ch'il ub'xik chirkux kib'an ajq'axel uy loj Qajwal Dios. Chirxarrimal kojb'al, xikon chkich'akik nimaq taq taqnek, xkib'an jun suk' laj q'atb'al tzij, xikon churaqik jun ujit nim Qajwal Dios, xoje xkitz'apij kichi'koj, xkichupsaj juchoq'ab' nimaq taq a', xkikon xkesaj kib' puchi' michet, xkesaj laj sub' laj choq'ab' che tuqaril, xkixijetikib' chich'oj, xkajtaj axalta chirkipe chinaj telmet. Ik'o ixqib' chirxkil nuwach kikamnaq, rimal chirxkik'astaj chkixo'l kamnaqib'. Pumulni'ij chik chirxiya pq'axom, xkaj tk'o chirkitzqaps rech wa' kiraq jun utz laj k'astab'al chkixo'l kamnaqib'. Ik'o ni'ij chik chirxiya kik'ix, xoje xkitij ch'ay, xoje xixim chixximb'al ch'ich', xi'oksas pche', xib'an chup'aj, xoje xik'ur chisier, xb'an panek ajchke, xoje xpaj kikojb'al, xikamsas chamachet, xipqe'k, xixulek, kikjom utz'umal karner ch'il kapret chkij, imuba' xeq'axom ruk' kan sub' laj xb'an k'ax chke. Kumaj atk'ot chke winaq rech uwach lew, chirnije' kikje' chkixo'l, mpa' xipqe'k, xixulek, pataq chqe' jeb', xoje xutaq jeb', xoje taq pak, ch'il pataq jul xetaq lew. Ni winaq xk'amar kik'aslemal chuwach Qajwal Dios rimal kikojb'al. Malk'ot naq xkire' xuk'mo chirkux ujitom Qajwal Dios. Jari' xaq tjek rech wa k'o panta chirwa'oj k'ot kuk', mapa Qajwal Dios xub'an jun chomnek pqawi'oj chirsub' laj utzna. Hebreos capítulo 12. Reche, oj chiri sutnaj chqij sub' laj che testig, kawul parlik sut chirkiq alhamsam kikojb'al. Qesab la pnajala, njel eqan, xoje njel mak chirkuq atuqap'ej. Tre qatzqa qanim rukuy k'ox, chpam hamb'ej rech qak'aslemal chirk'och qawach. Qatyo xow qajwal Jesús, me pare ajmajb'al rech, xoje ajsukb'al rech qakojb'al. Rek ut chrimal jun kiktemal chirkian chra', xutij k'ax ruk' ukamikal, xoje xk'ixta xrib' chuwach cruz, pumulchine me kub'al puse b'alo' laj kub'alb'al rech Qajwal Dios. Reche chirkix chomnaq chrij Jesús, rek ut chixutij sub' laj k'ax piq'ab' ajmakib', rech wa chirmikosek xoje muwan kieb' iwanma. Mepa'ex tixnaq ti kik'el rimal uk'lelxik uwach mak. Cha'nem sa chiw jun utz laj yaj rech Qajwal Dios, chirchpa el k'walxel kub'ij chiw. Walk'wal, mawitzlaj uwach jun sukb'enik rech qaqjaw. Xoqje' mub'an tuqar awanma' rech kow kutujeko. Mpaqajwal Dios kusub'a naq chirloq krilo. Xoqje' kuya uxk'ayil nijel naq pla chirkuk'am che rilk'wal. Wahan sukb'enik rech qajwal Dios, rekuban chiw chpa alk'walxel, mepa naq, naq alk'walxel chimat ksuk'b'ax rumal uqaw. Pamal wa kisuk'b'ax ta, chirkinijel k'ot chiq'atan chpam, ix bare moba k'elaj, ix tqas alk'walxel. Xoqje oj xikje qachuch qaqaw rech uwachlew, chir xoj kisuk'b'a ruk' ut oj xqamen qib' chkiwach. Rajawxik ut chir qanimaj qajwal Dios, chir kiqaw qasantil rech qajk'asewa. Mapa qachuch qaqaw xa rech kieb' xub' ij xoj kisuk'b'a, jala' chpa xqaj chkiwach ire'. Pamul qajwal Dios qjusuk'b'a rech utzil chqa'oj, rech wa chir oj, oj jun ruk' jun tyox laj uk'aslemal. Qatzij k'ut chirnijel suk'b'anik, rech chirtej ink'amek kuyet ki'ktemal, xane kuya q'axmal anma. Pamul rech chirq'atnek, kuye jun loq' laj uxomb'al, rech wa kijaqe' chpam jun suk' laj k'aslemal, naq chirxi suk'b'axek. Reche chir chiwalsaj iq'ab' chir ituqar, xoqje chiwalsaj iwi' taq ich'ek chir itoyb'naq. Xoqje chimna' su chip'ej, rech wa chirnaq ko'x raqan, kaltib'ik chip'ej, xane ko'tzaknaq. Kixtarjaq chrij jun uxnem rech anma kuk' kinjel, xoqje kixtarjaq chrij jun k'aslemal chir tastel chmak, mepa wa k'ot ri iwuk', k'ot naq kril uwach qajaw. Utz rilik chib'na', rech wa chirmat k'o naq kuyak naq jun loq' laj ratzil ran qajwal Dios, xoqje rech chir kaltwalaq naq k'ayil pran me chir kutz kujch'ab'al, rimal k'ut jun k'ayil la' sub' laj ik'ey kitzej naq kib'. We k'o naq chiwex, kmakan ruk' utyojil xetaq k'leb'al, xoqje kub'an was taq chak chpa Esaú, chir xarrimal jun laq chitiblel, chir xarech jumul wi'im, xuk'i jun tewchinik chir ki'ach kinab'ej taq laj, me pare nab'ej laj k'asenaq. Iwt'am k'utix, rech chir q'atnaq chik ri', Esaú xraj re' kirchb'ej jun tewchinik chir ki'ach kinab'ej taq k'lab' chir kik'sek, pumul saq naq jala' rimal uqaw. Xiat chik lugar che chir kutzal q'amij ranma, ne xutz kuj ruq' ej. Men pa ix het chix qeb chon jib chir kum hok tq'axek chir khulu pqa', xoqje pqomal, prechaq jom, xoqje pkyaqlajaw, chpa xkib'an ralk'wal Israel. Xoqje xitatu ch'ab'al su', xoqje xitatu ch'ab'al qajwal Dios, naq chir xkita jun ch'ab'ale, xkita t'ob' rech chir mat kyu ch'ab'ej chik. Me pa kich'ij tetaqnek chir kub'ij. Wa k'o naq winaq, naq awaj lawa', chir kutaq'ej uwi' jib' kamsasaq chab'aj, ruk' lewanaq ch'ich' jutz'utz uwi'. Sub' laj k'ot xib'alib' chir kux tejen k'ilek, chir Moisés xub'ij. Tejen kimpir peten rimal uxb'il wib'. Xane ix je xixqet cho jib' rech Sion, xixqet ruk' Jerusalén rech kaj, tilmit rech jun k'aslik Dios, chpa'ik awa sub' laj chemil utqon kaj. Xoqje xixqet chpa kimalum we kib' nab'ej taq al, chir tz'ib'tel kib'e pkaj. Xixqet ruk' qajwal Dios chir rajq'atal tzij pkiwe' kinjel. Xoqje xixqet ruk' kisantil utz laj taq wnaq chir saqab'sam chikan rimal qajwal Dios. Xixqet ruk' Jesús, chir raj'ok saleyloj rech jun k'ak' pacto. Xoqje xixqet ruk' nkik' chir tixom rech Cristo, chir sub' laj nakch'awn chuwach ukik'el Abel. Chiwla' chir miwitz laj wach qajwal Dios chir kxuch ab'ej. Me pa wa xikon txkanij kib' ni'ej chir xkix tuwach jun chir xi'uyaj chuwach lew, pat loqe oj, qoj kob'aloqanij kib' chir waqitz laj wach jun chir kyajan laj suk' tepkaj. Uch'ab'al k'ut re' chir nab'ej xuy kijuwach lew, pamalchine me xujito kub'ij. Kinyikij naj jumul chik xow tuwach lew, xane xoqje kaj. Ni iloje amul chik. Ch'aw chrij chir ke's na ni chir kush b'anom, chir kum hok silb'ixik, rech kijajek naq ni chir kisilb'ata. Rech nim laj q'atb'al tzij chir kuya qajwal Dios chqe, kisilb'et re' rimal k'ut ri' qatyoxi, xoqje qanimarsaj ub'e qajwal Dios, ruk' mejb'al ib' ch'il nimseb'al q'ij. Mapa qajwal Dios jala' chpaq'a' chir nejel kusach uwach. Hebreos capítulo 13. Ixwishlal, hoqoq bla han loqbal k'ox chixol. Masa chiw uya'ik kiwarb'al iwjel itzqat, mapa jajun chir ket'amta, kiya kiwarb'al utqon kaj. Nataq chiw naq chir itz'ab'tal piche', kawul pa chir ix jun kuk' ix tz'ab'tal piche'. Xoqje nataq chiw naq chir kirqom q'axmal, kawul pa chir ix jun kuk ire'. Nim chiyew iwan hel han k'leb'al. Xoqje' nim chiye we jun mejb'al ib' chkixo'l k'lenaq taq wnaq. Mapaqajwal Dios kuq'at tzij pkiwi' naq cherkib'an mak rech tyo'jil xoqje' nik'ej cherkimakin chrij k'leb'al. Mil q'oj pwaq kixke'ektaq ruk' chirkux k'oy wu'chneme. Mapaqajwal Dios xub'ij. Katinya tiknaq xoqje' katin xutuj tiknaq. Xak utla chirqoj kon chub'xik ruk' ukub'al k'u'x. Reqajwal Dios ajto'l wech, kinxij tanawib', kuxk'ut kowan chub'anik naq unaq chirxa' rech kamik. Nataq chi wajyuq aliwa chrij kojb'al chir ik ochixol. Ire k'ut xkiya ub'xik uylo qajwal Dios chiw. Kixchomnaq chrij kux kinojb'al ire, xoqje' chiwsaj wach kikojb'al ire. Qajwal Jesucristo re mismo rech wir, xoqje' re mismo rech poq'ij, xoqje' re mismo rech iq'ij x'esaq. Miye iwi chirkish k'amb'ek kimal k'ey uwach xoqje' t'amtal tikiwach etyohnek. Maparrajawxik qakuba qan michrij jun loq' laj ran qajwal Dios. Ruk' tnij tiblil chirk'ot xuya chkenaq chirxketijo. Oj k'o jun qa altar chpam roq' laj wokom jaj rech qajwal Dios. Chiraj nimle rech roq' laj jaj k'ot kech utjik chirkush k'o puwe'. Mapajanajwab' kech ajnimel rech loq' laj jaj rech njer pacto. Kukojb'ek kikik'el awaj chpam tyox lugar rech wokom rech qajwal Dios rech tojb'al mak. Pamolkit yojelni awaj hek perre chrij wokom taq kichoj ralk'wal Israel. Jala xoqje Jesús rech wakuwan tyox kek aslemal telmet remalu kik'el re xkam chrij telmet Jerusalén. Rech jelaq b'ek oj chuk'uli qajwal Jesucristo chrij telmet rech waqak amb'ek uk'ex. Mapaura choch lew oj k'ot qatelmet chirjaqlel telmet chan re qatz kojon telmet chirkpen xqawach. Rech chirsokublek qajita choch qajwal Dios rimal Jesucristo. Jun sipnik rech b'ixnik chirjnach pa jun wachnem rech qachi chirkiq alhansaj ube qajwal Dios. Xoqje msa chiwu b'anik utzil. Xoqje chikib'ej ku'nij chik kuxk'oyiwuk. Rek utla jun sipnik chirk'amar chuwach qajwal Dios. Chiye iwib' taqek chike iwaj yoq chrij kojb'al. Xoqje xokaj xekitaqnek me paire kix hiwan me chpanij chirkijach narishmal chqajwal Dios. Rech we kib'an kichak ruk' kiktemal ruk' tichirk'ax kinapkan me pari k'ot kich'ak chrij. Kix ch'awaj ruk' qajwal Dios pqawi oj. Me pakub'al chiqak'ux oj chirk'o chikinch'aj laj aan quk' qarrij k'ut oj utz qoj b'inchinejel. Kintak utzub' laj t'ob' chiw chirkix ch'awaj ruk' qajwal Dios rech we kintzalaj iwuk jamul chik cha'nem. Ruk' ut jun Dios rech jun oxinem rech aanme chirxuk asba qajwal Jesucristo chikixo'l kamnaqib' chirrek ut nim laj ayu' kex taq kerner rimal kik' rech jun pacto chirk'is chik. Rek ut qajwal Dios kub'an chiw chirkix konchub'anik utz laj taq chak rech wa kib'an raj wurem re'. Xoqje kub'an chiw ix chirkib'no chirkux q'amar chuwach re' rimal Jesucristo. Chirrek ut jun unimal q'ij rech iq'ij esaq b'antaq b'la. Kinta jun t'ob' chiw qaxlal. Chirchich iha' jun loj rech jun utz laj yaj chirkin tz'ib'aj chiw. Wajan kiwet maj chirqaxlal Timoteo re' xel laj piche'. Wakpe cha'nem ruk' re' kinb'e chiwlik. Chiye ritzil kiwach kinjel iwaj yoq'. Naq chiri k'o chixo'l xoqje' chiye ritzil kiwach kinjel ajkojnel. Qaxlal chiri k'o Italia kitaqb'ek ritzil iwach. Ret da jun loq' laj ritzil ran qajwal Dios kje'iwuk iwunejel b'antaq b'la'.